Ndabaramukije umwe wese bivanye naho aherereye, ndabipfuriza umunsi mwiza kandi umunsi w'ibikorwa n'iterambere. Nababwiye ko nzohora ndabamenyesha amakuru ku mwanya uko ibintu biko biragenda muri application SYF Plus. Namakuru ya application nshasha ariko ije nk'inyishu kuri benshi bahora bakoresha imbuga ngurukana bumenyi ariko ntibagire ico babona. Izo mbuga ziko zirazanana cyane ko ahandi twavyumva ngo imbuga ngurukana bumenyi zirafise ivyo ziha abazikoresha. Rero uyu munsi ni itangazo ryarabe rimenyeshejwe kubijanywe n'inagurwa rya application. Ni itangazo ryashizwe ko kuri uyu munsi riravuga ngo amakuru mashasha muraho mwese, tunezerejwe no kubamenyesha ko SYF Plus yashize ku gihe kandi yongeyemwo ibikorwa bishasha hamwe n'ibindi vyahinduwe kugira ngo irushirize gukora neza. Nimba mutarabona ibi bikorwa bishasha, turabasavye gufuta version ya kera ya application hanyuma mukongera mukayishiramwo mugashiramwo version nshasha. Ibi birashoboka ushoboye kugira update ufyonze ncadabayereka mu mwanya ngene bigenda. Biravuga ngo turabashimiye cyane kuko mubandanya kudushigikira no kutwizera. Mukomeze turabashimiye cyane kuko mubandanya kudushigikira no kutwizera, mukomeza kugirira SYF Plus. Bikaba bishikirijwe mu izina ry'umugwi wose wa SYF Plus. Ezekiel Ntiranyibagira, umuyobozi mukuru wa SYF Plus. Mu mwanya ndaje ndabereke ibyahinduwe